أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Neeniraaɓe an tedduɓe e banndiraaɓe an tedduɓe, teddirɓe Lislaam, baabiraaɓe tedduɓe e kotiraaɓe e kaawiraaɓe e bappiraaɓe e goreeɓe e miñiraaɓe. Musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo, Bruxelles, salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan onon on fow mooɗon jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Onon wonɓe lan ndaarde fewndo en direct, e ndaaroyayɓe oo vidéo ɗoo, e kala feƴƴinoyɗo oo ɗoo, mi torike Allah, yo Allah ittan on anndeeji. Neeniraaɓe tedduɓe, onon jogiiɓe anndeeji ka dewle mooɗon, ko waawi ɗi ittande on woo ko Allah, yo Allah ittan on. Onon musiɓɓe, miññiraaɓe e goreeɓe, duhiiɓe, jogiiɓe anndeeji ka dewle mon, ko waawi ittande on woo ko Allah, yo Allah ittan on. Faatoraaɓe, yo Allah yaafano on. Nawniraaɓe, yo Allah on sellinan on. Hatonjinɓe e kaydiiji, yo Allah okkor on kaydiiji wonduɗi nafa e barki. Wonɓe ka hoore laawi fii lummbugol naata gaa, mi torike Allah, yo Allah lummbin on hoore jam moƴƴere, waɗa barke e yaadu mon ndun. Wontirɓe nder, yo Allah okkor on ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii, ko waɗa barki, ko arɗon ɗaɓɓugol kon. Ɓe hatonjinɓe e kaydiiji, yo Allah okkor ɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki. Marɓe ɓiɓɓe, yo Allah wurnan on, fawa barki e muuɗum, danda on bone. Onon ɓe jogaaki ɓiɓɓe, tata hino faalaa zurriya, yo Allah okkor on ko wuuri waɗa barki. Allah, ko an woni huntoojo haajuuji jiyaaɓe maa ɓen. Mo bee ko torii du'a, mo bee ko hatonjini kon, an Allah hiɗa anndi. An non ko a okkayɗo jiyaaɓe maa ɓen, hay si ɓe toraaki ma. Mi torike ma huntan mo bee haaju muuɗum, yaa Rabbal Aalamiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi yewta ɗoo yewtere no gasa nde muusa, ɓay pellet. Mi yewtiray nde li wajhillah. Mi torii Allah kadi yo nanir nde, jentoron nde kadi li wajhillah. Ko honɗum woni ɗum? Ko yewteten hannde ko fii ɓiɓɓe men ɓen, fii fayɓe men ɓen, enen ɓee ɓe Allah jarribori wuurugol yaasi. Jongande ma iwɓe Fuuta ari Konaakiri, iwi ɗoo yehi Senegaal maa Sierra Leone maa Guinée Bissau, kala ka ɓe yehi e leyɗe ɗen hara naa e nder Lagine. Haa iwɓe ɗoo yaari jarriboraaɓe wuuroygol Europe, maa Amérique, maa Canada, maa Asie, maa Australie, maa Chine, kala ka on tigi woniri e leyɗi Allah ɗen hara naa e nder Lagine, ko onon mi faalaa yewtugol ndee yewtere ɗoo. Tentinii non wuuruɓe Europe e États-Unis d'Amérique. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en iwii ka meɗen, en arno haa Konaakiri ɗaɓɓere, sottuɗen ɗon, yaruɗen Senegaal. Hannde ɗen jooɗii Occident, e leyɗe ɓurɗe mawnde e leyɗe ɗen fop. Heɓuɗen ɓiɓɓe e nder Fuuta, ƴettuɗen ɓe, adduɗen ɓe Konaakiri. Tawɗen ɗon yonaari, ƴettuɗen ɓe, adduɗen ɓe e nder Europe maa Amérique. Woɓɓe no addi gaa ɓiɓɓe mum woni duuɓi 5, duuɓi 10, haa hannde nattaari ɓe vacances. A perdinii hoore maa, a perdinii ɓiɓɓe maa. A heɓii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo anndaa ka iwɗaa. A perdinii ma, a perdinii mo. A heɓii ɓiɗɗo, o wowlataa haala maa. A perdinii hoore maa, a perdinii mo. A heɓii ɓiɗɗo, o anndaa diina maa, o anndaa diina makko. A perdinii hoore maa, a perdinii mo. A heɓii ɓiɗɗo, a wowlantaa mo ɗemngal maa ngal, ɗemngal jananal. A perdinii mo, a perdinii hoore maa. Nafa alaa haray ko jiidaniɗaa. On yaafoto si konngol ngol satti. Yaa heɓu ɓiɗɗo, wowlanaa mo haala janana. An e makko yewton kon ka suudu. Yalton ka yaasi kadi yewtoyon haala janana. Faransee, maa Aarabu, maa Anglais, maa Olof, maa Soso, maa Maninka. Haala wonka woo e haalaaji ɗin. A wowlanaali mo haala ka muynuɗaa kan an. Ka o muynu maa kan, a perdii mo. Wallaahi summa wallaahi, hay si a heɓaano. On yaafoto si satti. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗon, a addii ɓee ɓiɓɓe ɗoo, on wuuridii ɗoo. Woɓɓe wonii gaa duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 20. Haa hannde ɓe ƴettaali ɓe, ɓe naɓi ɓe vacances. Ɓe anndaa ko honto neene maɓɓe e ben maɓɓe iwi. Ɗon hara ko addaaɓe ɓen. Heɓaaɓe gaa ɓen kan wowlataake. Ɓen ɗon ɓe hulɓiniraama Afrik, ko tampere woni ton, ko heege woni ton, ko warindiro woni ton, ko sonjaa tun woni ton, haray tigi tigi on ko lakkere e sonsoli ko ɗun woni ton. Hulɓinirɗaa ɓe ɗun ɗoo. An neene makko e ben makko, lakkere e sonsoli e tampere ko woni ton kon e heege e l'insécurité waraari ma. Haa a heɓaama e njanɗi, du'aaji mawɓe meɗen e barkiiji jaabike e hoore ma haa a arii Occident, leyɗe Porto. A waawi heɓude ɓee ɗoo fop, tawata hannde kadi a hulay naɓugol ɓiɓɓe maa ɓen ton. A perdinii hoore ma. A wuurii hakkunde ɓen ton, ñanne e jinna, e mbile e ndure, ñaamaari ma, e heɓaari feere ma. Haa a yaltii ɗum non, a waɗaama barki hannde. A yaltii, a hewtii Occident. Leyɗe ɓurɓe mawnude e leyɗe aduna Alla ɗen fop. Hannde ɗa jogii kaydiiri ɓurndi mawnude e kaydiiji aduna Alla ɗin fop. Ɗum ɗoo fof jinna e ñenne e ndure e mbile, ɓe ñaamaari ma. Ko koy ɓikkoy ma faccaari koy ɗoo, ko koy hari goɗɗi ɓe ñaamata. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil. Ta en perdin hoore men. Ɓiɓɓe heɓaaɓe ka fulawaaji ɗin e nder tampereeji ɗin e sonjaaji ɗin. Ndaaree évolution maɓɓe on e ɓee heɓaaɓe ɗoo. Yaafo ɗum si tawii konngol ngol mi wowlii ngol wonaa fii no mettira, mi faandaaki yennugol kadi. Hinaa jikku an, kono hino satti. Si tawii hannde en jooɗoto, fii en arii leyɗe Porto, en heɓii kaydiiji Porto, leggal neeɓaari e nder ndiyan haa ngal waawi wontugol loora. Iwataa pellet si en jokki hannde kaydi européen ko en ɓaleeɓe, ko d'origine guinéen. Ka wonɗaa o, si a jogike passeport américain, pellet ko a ɓaleejo. Amérique, arnooɓe tun ɓen, hara ko wi'etee ɓen non alaa hay kono ko wonta. Amérique noir on tigi, pellet haa ka woni ɗoo ni ko ɓe hoɓɓe e nder ton. Quel que soit ko ɓe jogii doole. Hiɗa renti woni e fecca ko. Wonaa non fee an arɗo lanndii ɗon sukka jonna ñama ko. Tawata hannde ko an hulata ittugol ɓiɓɓe naɓa ka mon. Haray hino huɓi. Ɗum go'o. Ɗiɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe e baabiraaɓe. Hiɗon anndi, miɗo anndi, hiɓe anndi. Fayɓe ɓen hino anndi, maa ɓe anndoyay. Ɓee yimɓe leydi ka wonɗen ɗoo, ɓe wonaa julɓe. Hiɓe ƴettude mbuuɗi, jonna en fii ko dankoren ɓee fayɓe meɗen. Enen neneeɓe ɓen e baabaaɓe ɓen, he dewle ɗe fii mbuuɗi fayɓe ɓen. Haray en ƴettaali mbuuɗi ɗin, dépensuɗen fii fayɓe ɓen. Fayɓe ɓen ƴettetaake, en ƴettataa ɗii mbuuɗi naɓiren ɗii ɓee fayɓe vacances. Hay e nder Europe ga, a yi'ay ɗoo baabaaɓe hara haa hannde, ɓe ƴettaali centime gooto, ɓe inni yo koy paykoy hannde yahu Espagne ɗoo, maa ɓe yaha Hollande, maa France, ɓe wonoya ɗon e hôtel, paykoy koy annda kañum kadi wonndema pellet, ballal no heɓaade ko iwri senngo maɓɓe. Ɗii mbuuɗi ko ƴetteteeɗi, neeneejo on inna ko kañum jeyi, baabaajo on inna ko kañum jeyi, dewle ɗen ɗe lancee, ɗe helee sabu mbuuɗi fayɓe. On ɗiɗo non on ñaamii haqqe maɓɓe. Si ɓe yaafanaaki on, e hille ɓe yaafantaako on ɓay ɓe anndaa. Ko ɓe innocent e nder muraadu ndun, on jonnitoyay ɓe yawmal qiyaama. Ñalaande nden ka innetee yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hay ɓiɓɓe makko ɓen o doga, nden ñande on laawoytaako ɗon. Parce que on tuttay ɗi jonniton ɓe. On waɗaali ɗi ka wi'anoo yo ɗi waɗe ton. Ko honto ɗii mbuuɗi haanaa waɗeede? Ko yo on dépense ɓe fii yo ɓe heɓu ganndal adunayankowal. Ɓe ɓanta hoore e nder Occident, e nder États-Unis, e nder aduna Alla on fow ɓe ɓanta hoore. Ɓe jannga ganndal, ɓe foolondira e ɓiɓɓe yimɓe leydi ndin. Ko ɗun ɗii mbuuɗi jonniraa. Ƴetton non finanson ɓe kadi, ɓe jannga diina, ɓe faama, ɓe heɓa aduna maɓɓe on e laakara maɓɓe on. Est-ce que ko ɗun wonɗen e waɗde? Wa bi rabbil Ka'aba, naa ɗun wonɗen e waɗde. Fayɓe ɓen ɓe profitiraali ɗun. En mooɓindiray ɗoo neeneeɓe e baabaaɓe. Arnooɓe ɗoo addi fayɓe mun, hara fayɓe no mari duuɓi 5, maa duuɓi 7, maa duuɓi 10. Hara ka ɓe hewtunoo ɗoo, ɓee fayɓe hino yoɓeede. Yaa haa ɓee fayɓe ɓe njanɗa, ɓe jomba, maa ɓe jombee, ɓe yalta ka famille, ɓe yalta ka famille neene maɓɓe e ben maɓɓe. Hara 1 euro gooto maa 1 dollar gooto ɓe yaadaali. Hara hay mbuuɗu gooto mo ɓe marananoo alaa. Honto mbuuɗi ko ɓe yoɓaa kon e nder duuɓi 10? Honto mbuuɗi ko ɓe yoɓaa kon e nder duuɓi 15 maa duuɓi 20? Ɓay pellet le si ɗi alaano, ko an anndi ko honto ɗi iwraynoo. Way, a dépensii ñanndu maɓɓe e jannde maɓɓe. Kono naa jannde maɓɓe woni ko lannoyi. Naa jannde maɓɓe lanni ka lekkol, woɓɓe hara ko sabu financement. Naa ka diina woni ko ɓe dépensa, hara ko yaltini ɓe ɗun kadi ko sabu financement. Mbuuɗi ɗin honto ɗi woni? Hiɗen ƴettude ɗi waɗoya honɗun? Darniroya ɗi cuuɗi, soodiroya ɗi leyɗe. Ko tawata kadi en suusataa ƴettugol fayɓe ɓen kadi naɓa vacances, ɓe yi'oya ɗun ɗon au moins. Haqqee ɓuru ɗun ɗoo. Haqqee feƴƴataa on ɗon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattanen hakkil. Haqqee, ko wi'etee haqqee, ko tawata si a jonnitaali lan ka aduna gaa, en feƴƴoytaa yawmal qiyaamati mi hettaali. Ko ɗun wi'etee haqqee. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, alaa ka foti, alaa ko ɓuri labeede wa Fuuta. Si tawii non an a heɓaama e Fuuta, a dogii galle baaba maa, a yehii a hoɗoyii e galle goɗɗo, ɓiɓɓe maa ɓen kadi a harminanii ɓe, a haɗii ɓe, ɓe yahu ɓe ka galle ka iwɗaa, mi sikki tun perdi haray ko haa ɗon. Ko hatonjinɗen kon, fop ko hatonjinɗen kon. Wonɓe finude dawa ɗoo ɗaɓɓoya mbuuɗi no ɗaɓɓiroyi woo, no dagori maa no harmiri. Ko wonaa mooɓeede ɗoo fow no mooɓeede bugee ka meɗen. Tawi non hannde kadi ko heɓuɗaa kon a suusataa naɓugol ton. Yehi haa hannde kadi a hulɓinii ko heɓuɗaa kon wata yahu ton. Nafa ko heɓannoɗaa, nafa ko darnanoynoɗaa ka meɗen. Buy e meɗen hannde naa neene woodi, naa baaba woodi. Haray ko honɓe darnanɗaa? A darnii ɗon hannde kadi ko lannditoroyteɗaa yawmal qiyaama. Ko honto waɗnoɗaa? Waɗee ton kadi ka darnuɗaa ton ko Alla yiɗaa yarlaaki. Ɗiɗaɓun nun kadi mbuuɗi ɓe ƴettuɗaa ɓe, mbuuɗi fayɓe ɓen ko darniroyɗaa ka soodiroyɗaa leyɗe kon kadi fop. Ɓe lannditoya ma ɗun ka aduna gaa, ɓe lannditoya ma ɗun yawmal qiyaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓeyden wattangol hakkil. Ko ɓuri e hulɓinaade, fayɓe haananooɓe hiweede, dande, reene, ayne. Jooni ko honɗun wonɗen waɗde? En sikkiino hiɗen ƴoƴi haa en ɗayti. En ƴettataa fayɓe ɓen naɓen ɓe Konaakiri, maa fere kan Fuuta. A yi'ay goɗɗo immoo ɗoo yaha ɗoo, o fokkita yahugol ka meɗen ɗoo. Naa yo gooto yeete ton himo yahude. O hewta Konaakiri, o tippoo ɗon, o wona ɗon, naa ɓe Fuuta yeete ɓen, o ari, fii wata ɓe ñaamu mo. O wona ɗon haa o immoo arta hara o yahaali Fuuta. Lo'ere iimaanu ɓuraali ɗun ɗoo. Ko jaasere iimaanu nin. Yaa hulu banii Aadama, acca Allah subhaanahu wa ta'aalaa taguɗo banii Aadama on. "Lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa." Huunde waawaa en heɓude sinaa kon ko Allah on hoddirani en, musiɓɓe. Si a gomɗinii ɗun, a sonjataa hoore maa. Mayde maa nde waawaa ma woppude. Arsike maa on waawaa ma woppude. Hoolor Allah. "Wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuh." Sa hoolori Allah, Allah yonete. "Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajan." Kala hulɗo Allah, Allah waɗantay sortie, porte de sortie. A maayataa hara arsike maa hino lutti. Si aduna Allah on fow mooɓondirii fii yo ɓe ware balɗe maa lannaari, ɓe waawaa. Si ɓe fow, si ɓe mooɓondirii fii yo ɓe ɓeydane seconde gooto, minute gooto, ɓaawo balɗe maa lannude, ɓe ronkay. Waɗiino ñannde goo goɗɗo, o unino e nder koloyru. Ɓe gerdi haa fii ƴawnugol mo. Allah walli ɓe, ɓe gerdi haa ɓe waawi mo ƴawnude, ɓe ƴawni mo, tawi himo foofude. Ɓay ɓe wallinii mo, o inni, "Okkoree lan ko mi ñaama. Maa ɗun okkoree lan ko mi yara." Ɓe addoyi poomure, ɓe jonni mo, o ñaami nde. Gaynugol mo ñaamugol mo nde, wonkii kin yalti. Subhaanallah. Tawi nden poomure ɗon Allah winduno. Ñande o heɓuno balɗe 120 ka nder reedu yumma makko, nden ɗon ko arsike makko. Ko o loƴi ka nder koloyru kon fuu, ko o neeɓi nder ton kon fap, ɓay tun tawi arsike makko on e aduna ko lutti o ko nden poomure ɗon, tawi bee ɓe waawa ƴawnude mo, o landoo ñaametee, ɓe jonna mo nden poomure, o ñaama haa o gayna. Si tawi non hannde kadi wonkii kin ƴettite. "La tarhabanna al-faqra ma ishta fi ghadin." Taa hulu. An sikka Allah, o tagay en haa o gayna, o accitira en nii naa nii. Ko kanko tagi en, himo anndi fii meɗen. O arsiki en ka wonɗen ka nder reedu neene meɗen. O arsikay korndoli wongi e ley fetere, tumbere jemma. O arsiki kulle wonɗe ka nder maayo nder. Ko an o ronkata arsikugol. O arsikii kullun kun yi'ata. Kullun yaaray kun koyɗe nayi. Kullun yaaray kun koyɗe ɗiɗi. Kullun yaaray kun reedu muuɗun. O arsikay kun ɗoo o acca ma an banii Aadama. O inni, "Wa laqad karramnaa banii Aadama." Min teddinii banii Aadama. O yeggita fii maaɗa. O yeggita fii maa. Ko an woni e yeggitude Allah. "Wa maa kaana rabbuka nasiya." Joomi maa wonaa yeggitayɗo. Maapo fii sa weltinay Allah. Wata maapo fii si Allah weltinte. "Wa fi samaa'i rizqukum wa maa tu'adun." Kaka kammu ga woni arsike mon on e kala kon ko fodaɗon. Naa ɗun haanunoo en maapinde. Ko haanunoo en maapinde, ko est-ce que hiɗen rewde Allah no haanaa rewireede? Est-ce que en huli Allah no haanaa hulireede? Est-ce que en yetti Allah no haanaa yettireede? Est-ce que hiɗen jonnitude Allah haqqeeji makko ɗin? Haqqee Allah on ko gooto pet o lanndi en. Ko en rewu mo hara o shirkanaali en. Haqqee meɗen on e dow Allah, Ko nde o naadoyta yiite kala on mayɗo, hara o sirkanaali Allah. Ko ɗum ɗo pet woni ko o lanndi en. Si ɗum ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en hulii naɓugol fayɓe ɓen Konaakiri maa Fuuta. Kono en weeɓitii ɓe ka ɓuri hulɓinaade, awa e naɓugol ɓe Konaakiri maa Fuuta. En weeɓitanii ɓe ñanne e jinna e mbile e ndure. Ɗum ko honto woni? Ka Facebook. On anndi si ko Fuuta naɓuɗaa ɓe, no gasa ko menen Labe tun yi'oyta ɓe. Si ko Fuuta naɓuɗaa ɓe, no gasa ko ɓe Koyin tun, si ko mo Koyin ko ɓen ɗon tun. Si ko mo a Maamu, no gasa ko ɓe Maamun tun, suudu mun nun tun yi'oyta. Jooni ko honɗum neeneeɓe ɓen e baabaaɓe ɓen woni e waɗde? Allah arsikiima ɓiɓɓe, ɓe Allah hebbini cellal, okkori ŋari, okkori darnde, okkori cellal, okkori hakkil. Ko honɗum wonɗaa waɗde? Ko sooroygol conci ɓurɗi e mawnude e conci, ɓornaa ɓe haa ɓe waawa boobo jinna, ñamminaa ɓe haa moƴƴa, ɓannaa ɓe anniversaire, filmaa ɗum ɗon, fisoɗaa, bugoɗaa Facebook, maa ɗum waɗaa hara ko live direct. Aduna Allah on fop hara hino renti. Aree mi holla on ɓiɓɓe am ɓen. Aree mi holla on neema ko Allah niimini lan kon. Giɗo e gaño fop yi'a. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, mboddi si ndi hulɓinoto ko bee ndi suuɗo. Faljere ɓuraa ɗum. On ñanne ko hulunoɗaa, Facebook hannde no ɓuri ñanne. Ñanne ɓen Fuuta, no gasa ko siɓɓe ɓen tun asi ɓe ñaamay. Kono Facebook hannde ñaamay giɗo e gaño. Fop yeyna, yee, a yii ɓiɗɗo kaari. Ko ɓe haayi mo ɗon kon, ko ɗum wiyetee ñanne. Ɓee ɓiɓɓe maaɗa haani ɓe suuɗude fii yo ɓe wonu goɗɗum janngo. Mboddi, si ndi hulɓinoto, ndi kiita, ndi hulɓino, ko bee ndi suuɗoo, ndi wona ka nder ngayka. Ndi yaltintina e hoore nden tun, ɓe fosa hoore nden. Ko ɗum hannde wonɗen waɗde, neeniraaɓe, banndiraaɓe. Sa naati Facebook hannde, paykoy no ɓornaa haa no laɓaa, no weeɓita. Ko ɓiɗɗo kaari on ni, ii jaka o hewtiriino ni, awa habbe men walla yon haa o yi'a. Naa non. Yaltin paykoy koy holla. Ɓee hino gañi concours international. Hiɓe woni premier ka lekkol. Hiɓe jonneede médaille, diplôme ji. Ɗum no labaa. Fii yo woɓɓe goo kadi yi'u. Ko ɗon gañanaali koy piiji ɗiɗi. Ko so tawi goɗɗo no heɓi ganndal, ko ɗon. Maa yi goɗɗo Allah no okkori mo jawdi, himo sennditude, ko ɗon. Amma ko lutti kon fof dagaaki. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, publia ɗon non. Hannde yaay Fuuta ka amen nder nder, lappa ɗon Facebook, yalta ɗon. Ɓe yi'a ɗon inna, "Eh, jaka o heɓiino ɓee ɗoo ton fow." Awa kon ko hulɗon ɗon, kon ko wi'etee ñanne e mbile e ndure, hiɓe waawi iwde Fuuta, tawoya ma kala ka wonɗaa e hoore aduna on. Si tawi Allah hoddirii goɗɗum hewtete. Ɗum ɗoo no hulɓini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko Allah innunoo, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Neemaaji Joomi maa ɗin ko yaa yewtu fii majji, hara naa yaa mantirɗe, yaa bunngorɗi. Kono si tawi ko fuɗɗinaama jooni weltineede, waɗnee complet ji, veste, ɓornee haa moƴƴa. Hara tigi tigi on, ko hollugol ɗum ɗoo suningol ɓe maraa ɓen. Ɗum ɗoo hino harmi ka nder diina, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗoo labaaka. Si ɗum ɗoo feƴƴii, ɓee fayɓe men, ko honɗum tawata hiɗen huli naɓugol ɓe Fuuta? Ko ɓay en ƴettaali précaution ji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yi'unoo ɗin. Ɓe maaki, "Wa kullu zi ni'matin mahsuda." Kala neɗɗo jogiiɗo neema, haray mo jogii ayɓe. Mo jogii ayɓe. Ko honno no gerrata? Ɓee fayɓe ma, on tino wakkili yaade ɗoo jooni ka marché, soodana ɓe conci ɓurɗi e mawnude, seerude prix, veste ji e complet e paɗe, Nike, Adidas, mi anndaa honɗum e honɗum. Ɓorna ɓe haa moƴƴa. Kono o wakkilaaki jooɗagol janna ɓe du'a gooto pet, si ɓe naatude ka holko ko ɓe janngata fii yo Allah dandu ɓe bonu seytaane. O wakkilaaki jannugol ɓe du'a gooto si ɓe yaltii ka holko ko honɗum ɓe janngata fii yo Allah hiwu ɓe e seytaane. O waawataa jannugol ɓe du'a gooto si tawii ɓe yaltude ka suudu bimbi, ko hon du'a hombo ɓe janngata? A hiwaari ɓe, a yiɗaari ɓe. Naa suuɗugol ɓe ngol ton inna ɓe yahataa Fuuta woni hiwugol ɓe. Paykun ko yaa ne'u hakkille makkun on, o ne'oyay ɓanndu makko ndun. Kono si a ne'ii ɓanndu makko ndun, a ne'aari hakkille makko ɗen, o waawataa ne'anoyde hoore makko hakkille ɗen. Jonnee paykoy koy ko koy hiwitora. Jannee ɓe ɗum. Allah reena ɓe, ayna ɓe, danda ɓe, o hiwana en ɓe. Yo Allah hiwan en ɓiɓɓe meɗen ɓen. Kono paykun no haanaa janneede, si mo naatde ka hurgo, bismillaahi, Allahumma inni a'uuzu bika minal khubusi wal khaba'is. Innama so naati tun wonaa e wowlu. Kono si neene hunjaaki, baaba hunjaaki, honno ɓiɗɗo hunjorta? C'est impossible. Innama so naati ka nder hurgo, ton wowlataake. Si neene e baaba naati ko nder ton wowlata, fija, wowla téléphone nder ton. Kono hatta paykoy koy waɗa. Innaa mo si mo naatde ka hurgo ko koyngal nanal ngal o adotoo naatude. Si mo yalde o yaltina koyngal nanal ngal. O inna ghufranak. Alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-aza wa afani. Innaa si mo fuɗɗaade salligaade o wi'a bismillah. Si o gayni o jannga ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Hay so tawi ko haa wano ɗo. Innaa paykun kun si mo yaltude bimbi o yaha ka lekkol. Neene ko ɗum ɗo janngataa. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. O waynondiri e seytaane. Innaa so o hewtoyi himo jooɗaa, inna bismillah. Innaa so o hewtitii kiikiiɗe fii wata seytaane naatude e makko ka galle. Bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. Sa janngi ɗum ɗon e seytaane on waynondiri. Jannaa paykun kun si mo fuɗɗaade ñaamugol ko bismillahi o wi'ata. So o gayni o inna alhamdulillahi allazi at'amani haza wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. O jannga o du'a ɗo, o ñaamira junngo makko ñaamo ngon, o yarira junngo makko nano ngon, o inna bismillahi si mo fuɗɗaade, so o gayni o jannga o du'a ɗo, so o yaray o yara laabiiji tati. Hara o ñaamiraali nano ngon. Kono si neene e baaba ko nano ñaamirta, ɓiɗɗo on ko honɗum ñaamorta? Ko koyɗe ɗen kanko o ñaamiroyta. Si ɗum ɗon feƴƴii, jannaa paykun kun so o hewtii ka o waalo. Yo waalor senngo makko ñaamo ngon. O inna bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u, haa du'a on yaltoya. Si on ɗon no juutani mo ɓay ko paykun, bismika Allahumma amutu wa ahya, ɓurɗo raɓɓiɗude on. Innaa yo janngu Ayatal Kursi nde wootere. Qul huwa Allahu laabi tati, Qul a'udhu rabbil falaqi laabi tati, Qul a'udhu rabbin naasi laabi tati. O moccito. Mocciraaɓe kadi ko paykoy koy moccirtee kon. Ko a'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Ɗum ɗo paykoy koy moccirtee, ɓe waaloo. A hiwii ɓe. Ɗo hay naɓuɗaa ɓe Fuuta a hulaa. Si ko Ameriki woni a hulaa. Si ko Erop ɓe woni a hulaa. Kala ka ɓe woni. Huunde waawaa ɓe hewde sinaa ko ewli ka subhanahu wa ta'ala. A waawataa ɓe waɗde Amerik ton, maa waɗaa ɓe Erop gaa jooni. Ɗum ɗo alaa, a sikka jinna e ñannde kan alaa Erop e Amerik. Ko ton non ɗum ɓuri ɗuuɗde. Ɗum no ɓuri, no ɓuri ton ɓuri Fuuta. Fuuta ko heege ngen ɓuri ɗuuɗde ton. Naa ñannde e jinna ko weelaaɓe woni ton. Amma non gaa ko haaruɓe tew ko ɗi gaa ɓuri hulɓinaade kadi. Mi yeeto on. Si ɗum ɗon feƴƴi, a anndi paykun ngun ɗo janngata nde kun waalo. Innaa mo so o finii bimbi. Yo janngu, "Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." O jannga o du'a ɗo. O waɗa toilette makko, so o finii bimbi ko yo juulu. O juula haa o gayna, so o waɗa kala ko o watta hannde kadi. Ko ɗum ɗo wiyetee tahsinul awlad. Protection on pour les enfants. Fii ya waawu ɓe hiwde, Alla dandana ma ɓe. Ko ɗum ɗo watta. Na ƴettoygol talki, ma biiniije nasi, ma ɗum ma ceede, ma ɗum talkoy, waɗa ka daande maɓɓe, ma waɗa ka juuɗe maɓɓe, ma ɓaaɓa ɓe, ma waɗa ka ley ngawluuji maɓɓe, ma waɗa ka nder suudu. Fus nafataa. Ko shirku billah. A fuɗɗoranii fayɓe ma ɓen shirku, ɓe njanɗida e ɗum ɗon, ɓe maayida e ɗum ɗon. No harmi. Yo Alla dandu goɗɗo o maydude e shirku. Kala mayduɗo e shirku lutto e yiite jahannama. Wa man yushrik billah. Kala on sirkanɗo Alla. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Haray Alla harimnanii mo aljanna. Wa ma'wahu nnar. Ruttorde makko ko yiite jahannama. Wa ma lizalimina min ansar. Alanaa tooñooɓe ɓen ballo mo no walla ɓe. Ko ɗum wiyetee shirku. Shirku ko tooñugol Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tun tagi. Ko kanko tun wurnata. Ko kanko tun woni ko warata. Kanko tun arsikata. Ko kanko tun woni ko toretee. Ko kanko tun haanaa huleede. Kanko tun haanaa ɗaɓɓireede ballal. Ko kanko tun woni ko hirsantee. Kala ko annduɗon kon dewe ɗen kon fop, anwaa'ul ibaada ɗe fop majje ko lillah. Ko nii haanuɗen jogiroyra ɓee fayɓe meɗen. Ko amaana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. On fop ko on ayninaaɓe, on fop on lannditoroyde fii ko ko ayninaɗon. Tawi ƴettu koy paykoy parenkoy tun, haa ɓe waawa boobo jinna, hara ɓe anndaa hay e huunde ko ɓe juulirta, ɓe anndaa hay e huunde ko ɓe hiwitorta hoore maɓɓe. Haray en yiɗaali ɓe neeniraaɓe tedduɓe e baabiraaɓe tedduɓe. Wakkiloɗen. Goɗɗo wakkiloto ɗo o finansa paykun makko fii yo kun tappu ballon. 400 dollars, 500 dollars, 600 euros, 1000 e nder hitaande. Kono wakkilaaki ƴettugol ɗo 100 dollars maa 200 dollars o yoɓa fii yo paykun makko janngu hadiis gooto maa hunjo aaya gooto Qur'aan. Hiɗa wakkilii ɗo soodanoyde ma ɗo paykun makko ɗo jouetji sattuɗi. Kono si innama yo naɓe jooni fii ko janngiroyee kon hara wakkilaaki. Ko honno non anndirta? A naata e nder suudu, a yi'ataa hay tapis hun ka paykun juulata. A yi'ataa jilbaabu hun timmukun kun jiwun kun ekkitirtee juulugol. A yi'ay neene e baaba hino juula, mo bee no juula feere. Paykoy koy juulata, haaju maɓɓe ko jouer. Si ɓe iwdi ka lekkol ko jooɗagol jouer, punnoo télé ɗon haa tuma nde ɓe watti ɗaanaade ka hoore koyɗe maɓɓe. Inna immo waaloyoɗaa. Ɗum ɗoo wonaari needi. Ko ko halfiniɗaa o kalifu ɗoo, wallahi a aynaari mo. Neeneeɓe buy hino e ɗum, alaa naɓirde fayɓe muuɗum ɓen ka lekkol. Fii hiɓe yiɗi. Ko ɓe woni e naɓirde ɓe ko fii wata ɓe taƴu mbuuɗi ko ɓe jonnata fayɓe ɓen kon. Ko kulol ɗum, maa fii wata ɓe jaɓitu fayɓe ɓen. Ɓay sa kipaari ɓe tun, laamu ngun jaɓitay fayɓe ɓen heña. Ɓe naɓira ɓe sabu ɗum ɗon. Na ɗum ɓe ñaalto ñallal ngal fappu hannde kadi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil. Si goɗɗo heɓay paykun, yo heɓir kun fii ɓeydugol mofte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taw heɓir fii waɗugol famille nombreuse. Na o heɓir fii yo allocation familiale ɗuuɗu. Yo mbuuɗi ɓeydo. O nani yimɓe no ɓe nodda ɗoo jooni cuuɗi faaɗi. Haray fayɓe ɓen ɓe ɗuuɗi. Haray ñawlagol ngol cuuɗi. Ñawlagol ngol cuuɗi fewndo ɗoo système wonɗo on leyɗe Porto. Kala naatuɗo e muuɗum o naati kono hino harmi. No harmi, ko riba, ko riba. Wata on trompu karamokooɓe ɓen ka meɗen. Ko wonɗon e lanndaade ɓe kon, ko ɗum ɓe woni e jaabaade on. Alhaali on fewndo ɗon, kala ƴettuɗo, o ƴetti ko harmi, ko riba. Riba non no mari dambuɗe 36, maa 73. Ɓurkun fanɗude kun ko goɗɗo yiidu e yumma muuɗum. Jooni non ɓe inni haray fayɓe ɓen ɗuuɗi, jiwoy ko hino ton, goroy ko hino ton. No fayɓe ɓen ɗuuɗiri ɗoo nii, hiɗon anndi, miɗo anndi, hiɓe anndi. Kono fayɓe ɓen ɗuuɗiri, on mbuuɗi allocation familiale on kay woni ko ɗuuɗiri. Haɗi ƴetton suudu yoɓanon ɓe may mbuuɗi no woodi. Ɓe wonaa julɓe, no ƴettude mbuuɗi jonna ma a julɗo, ɓii julɗo, fii ko wallitoraa fii fayɓe ma. Ko ɗum ƴettaɗaa ɗi soodoyaa teerenji, helaa dewle ma fii muuɗum, accaa fayɓe ɓen ɓe ɓitto. Ƴettaa kadi ɗin mbuuɗi, laaɓan ɗi ma laaɓani fayɓe ɓen, ukkaa kadi fayɓe ɓen kadi wonɓe innocent, ɓe anndaa hay huunde mum, ukkaa ɓe e nder riba. Paykoy koy koy anndaa. Mbuuɗi maɓɓe laaɓuɗi ɗin naadaa ɗum, nodditoraa wonnde ko fii fayɓe ɓen, ɓay ɓittii ka suudu. Hara non hiɗen anndi ka iwɗen ton, a yi'ay gorko no jombi rewɓe ɗiɗo hara ko rentrée coucher, chambre et salon. Mo woni tour mum woo woni waalo yaade ka chambre. Ñande tawata oɗa ka salon, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen ko ɗon woni ko ɓe waalotoo. Hiɗon anndi, miɗo anndi. Goɗɗo non wonay ɗo hannde kadi e deux chambres et salon. Faaɗi, kunɗa no duwa heɓude ɗum ɗo, ngelɗa ka no duwa heɓude ngun ɗo, ngiito ka no duwa heɓude ɗum ɗo. Ko ɓay leyɗe Porto hewtaama. Ta goɗɗo annditu ka yani yeggita ka feggi. Taw ƴettu mbuuɗi ɗin, haɓɓen ɗi, seeren ɗi, watten ɗi ka jiifa, maren ɗi ka konto. Ƴetten ukken ɓiɓɓe ɓen e hoore ko ɓe anndaa e muuɗum. Ko tawata ko ko harmi, hiɗa anndi, miɗo anndi, hiɓe anndi, pellet ko ko harmi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallahi summa wallahi en luttataa e oo aduna. Suudu labaandu yaajundu fotundu ko qaburu maa on. Suudu labaandu fotundu jalbundu ko qaburu maa on. Ta gooto hawjan ka yaaji. Sa moƴƴinii qaburu maa on, haray a heɓii ka yaaji. Ko chambre on e salon on faaɗi woo ko faaɗi. Yo Allah yanñan en qaburuuji men ɗin. Ko cuuɗi ɗin, salon on e chambreji ɗin yaaji woo ko yaaji. Si oo qaburu yaajo yaari, haray moƴƴaari. Kono a wakkiloto ƴettugol ñamaande nde duuɓi 25. Hiɗa mari garantie a wuuray ɗin fow. Bi ma'ana on jooni, hay si mi maayi, a mi accira ñamaande ɓiɓɓe am ɓen. En mba héritage bonɗo woni ɗo honno? Au lieu yo ɓe rone jawdi, an ko ɓe rone ñamaande, hiɗa wakkili ɗum. Ɓiɓɓe ɓe heɓuɗaa ɓen, ɓe Allah aynin ma ɓen, kullukum ra'in, ko accantaa ɓe ko ñamaande. Aaya ɓurɗo juutude on ka nder Alqur'aana ko aaya ñamaande. Ya ayyuhallazina amanu, iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Bindi 15 aaya gooto. Ko on ɓuri juutude e nder Qur'aana fop. Tawata an ko ɗum ɗo fayɓe ma ɓen immoyto njanɗa inna baaba e neene no accannoo men nde ñamaande ɗo. Ƴetta ɓeyngu ma, mo Allah inno o lantoyto fii mum ka. Ya ayyuhallazina qu anfusakum wa ahlikum naara. Dande hoore mon, dannon ɓeynguureeji mooɗon ɗi yiite. Inna mahin signe riba e signe guerre hakkunde meɗen e Allah e Nelaaɗo makko on. Inna min on gorko mi wakkilike, debbo on tawta ma mi wakkilike. Mago debbo on inna si o signa ɗum ɗo yalta ga suudu, inna mahin signa e. O kasi o mi ƴetti, yo Allah e Nelaaɗo makko woni sengo, wonire sengo piren net. Fa azan bi harbin min Allahi wa rasulih. Hellani kere moɗanaɗo, hakkunde moɗon Allah e Nelaaɗo makko. Allah e Nelaaɗo makko e malaa'ika fof wontiro e sengo. An e ɓeyngu ma, ɓiɓɓe ma fof wontiro e sengo dardoɗa ɗum hannde kadi. Fii ɗa faala ka yaaji, ka yaaji. Ko yaaji ko ko gaburu. Yo Allah yanñan no en gaburuuji meɗen ɗi musiɓɓe julɓe tedduɓe. On anndi geeto wowlay, o inna ñaama waltina, ko ko yewre a jara. To kirɗi, kono ko non woni. Parce Parce que a maraa garantie wondema bimbi tawete. Si ƴetta hoore ma ukka ɗo e ko harmi. Hiɗa felliti le. Ɓurkun fanɗude kun e bakkaatu riba, ko nde goɗɗo yiidata e yumma muɗum. Inna way miɗo anndi goy kono, alhaali on kono. Kala ka kono ari, haray bonni nassu on. Haray ñaawore nden fop bonti hannde kadi. Fii ɗum non to yaa heɓu ka yaaji. Ka yaaji tun. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, a yeggitii kadi ko ko wonɗaa ƴettirde fii mum. Ko woni e trompude ɗo neeniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen ɗo, ɓe yahay ɗo ɓe ñawloo ɗo cuuɗi. Fii fayɓe ɓen. Fewndo ɗon fayɓe ɓen, fayɓe njeeɗo, njeeɗo, njeenayo. Mbuɗɗi no naatude buy, fewndo ɗon ko facile. Hay si a alaa golde, haray yoɓugol ngol no welan maa fii. Ɓe yeggitii koye jiwoy mo bee ka jomba o wondataa ka suudu familia. O wondoyay e moodi makko. Ka o yalti o ɗuytoto. Gorko on kadi so o jomboyii kan kadi, o ƴetta e ɓeyngu makko ɓe yaha noggo. Ko non yahata haa hannde kadi, ɓe ŋaƴƴiloyoo non hannde kadi. Fii on ɗum ɓe meemiino ko Alla innunoo wata meeme. Wata on ɓatto few. Wata on waɗu few hino harmi. On yi'ataa bakkaatu. Shirku e hulɓinaade, Alla innaali min e kala waɗɗo shirku men haɓay. Kala ka Alla inni ɗon, bakkaatu gooto mo Alla inni on wondema pellet mo waɗii mo min piiridoyay ko bakkaatu riba. Hannde ko ɗum wonaa mantoreede. Ee, kaari kadi soodii suudu, kaari kadi ñawlike suudu. Ɗum naa teddungal non, ko koyra non. Koyra, jaasere. Ko ronkugol anndugol wondema pellet wuuri maayay. Woodi ɗo woɓɓe ɓe Alla arsiki ɗo cuuɗi social ɗo, haray ɓe wuuri ka yaaji ka foti, ɓuri neɗɗo yaajuɓe naaduɓe ɗo e riba. A naati ɗo e riba, a ukkii hoore ma, a ukkii ɓeyngu ma, ma a ukkii moodi ma. Parce que nokkuyel goo ko rewɓe woni e puusude worɓe ɓen ko bee ɓe waɗa. Hara gorko woniino dayuusu, taafiino, woniino taafu, jaasiino ka nder suudu. Debbo on yiltindiray kala ko faaliraa hannde kadi. Hannde kadi kanko woni e diriisude. Debbo moƴƴo moƴƴii e nder galle, si tawi ko sifa ɓen ɗon. Jooni non yehi hannde ka woniino taafu ka nder galle. Ko wi'aa o wonii dayuus. Nelaaɗo sallam non no maaki, "Ad-dayuus naattaa aljanna." Hannde kay ka yiltiraa o ko ɗon woni e yaarude. Yahuya non haa hannde kadi fayɓe ɓen fof yalti. Tawata hannde kadi non banque on ko bee o yoɓee. Si yoɓaaka kamɓe no woodi ka ɓe rewrata. A ƴettii ɓoggol ngol maraa finde a falii e daande ma. A wonii maccuɗo aduna. A kurkanto aduna ngurndan ma fof a fowtotaako. Parce que hiɗa jogii ñamaande ko bee nde yoɓee. Ko bee nde yoɓee. O yeggitii kadi neɗɗo so maydii himo ñawli. Sa maayii hiɗa ñawli. Hay si tawi ko a yanɗo shahid, teppere ma naatoytaa aljanna fodde ñamaande nden nde yoɓaaka. Jooni non sa siñii ɗo jooni contrat ɗo jooni a ñawlike ɗo suudu. Fii duuɓi 25, 25 ans. A maayi bimbi nden ñande ma, bimbi nden ñande ma après un an. Duuɓi 25 hara ɗa tongaɗa. Alla walla ma hara ko nden ɗon tun. Alla walla ma kadi ɓiɓɓe aroyɓe ɓaawo ɓen kadi ɓe moƴƴo e ma. Si wonaa ɗum haray woni problème. Parce que hiɗa mari guerre molnaaɗo hakkunde ma an e Alla. Kala waɗunooɗo non hara anndaa. Ka annduɗaa ɗon ko ya yaltu e muɗum. Ko ya o débarrassa ɗaa e muɗum. Inna bon ko mi wiino ñawlo mi faala yon tolu few. Yeeye cuurun kun hannde kadi mi waynondira e muɗum. Mi heɓay, mi heɓataa. Hannde falakum ru'usu amwalikum. Ko investisɗaa ton ko ɗum ɗon wooda ma yalta. Kono si Alla lanndoyike ma ɓee ɓiɓɓe ɓe mi arsiku ma ina hii, mi ƴettuno ɓe fof mi naadi ɓe e riba. Ɓeyngu am mo Alla jarriborno lan on hannde kadi yo mi wondu, yo mi dandu mo yiite jahannama, hii kanka mi okkuno mo mi naadi e riba, men fof men mooɓo men cikkoyo ka nder yiite jahannama. Ko ɗum woni mafhumu on. Lisaanul haali on ko ɗum holli. Miñiraaɓe musiɓɓe tedduɓe. En woniino ka meɗen, tawata hay huunde alaa, tawata dewle ɗen hino ɓutti dok. En arii hannde Occident, tawata hay huunde alaa ko manki, tawata hannde cuuɗi ɗin no wuli kat. Ko fii honɗun? Mo bee meɗen yo lanndito hoore muuɗum. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu hara ko sabii Allah mi yewtiri. Onon kan naniron sabii Allah. Hara on nanaali, ndaara Allah min o wowluɗo ɗon, ndaaron ko wowlaa kon. Si yaadii e Qur'aana e Sunna gollitire, ko immorde ka Allah. Si faljere wonii ton, haray ko min Abdallah woni ko falji. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah. Hara ko fii Allah, goɗɗo naftoroy nde. Yo Allah mo ittan mo annde kala ko o jogii e ɓeynguure makko. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, sonjaaji e problèmeji ko woni kon e ɓeynguureeji ɗin, ko Allah waawi en ittande, yo Allah on ittan en. Yo Allah o okkor en cuuɗi laaɓuɗi e qaburuuji yaajuɗi, hara o ukkaali en e nder riba. Ukkiiɓe ɓen fof yo Allah on ƴawnu ɓe. Ɓe ukkaaki ɓe, yo Allah dandu ɓe ɓe ukkagol. Ya rabbal alamin. Haray si muuyoowo on muuyii, en janngo, si tawi jon janngo jaɓi, si tawi kadi o jaɓitii wonkiiji meɗen ɗo e ɗum, yo Allah taw hara o yaafike. Ko wonnoo ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo. Bruxelles. Wassalaamu aleykum.